C'est-à-dire, la première fois que je suis à la caméra, c'est-à-dire, c'est les débuts. La première fois que je suis à la caméra, c'est des petits dommages, c'est maintenant, on voyage en Amérique, c'est Sahara, c'est qui cache avec la caméra, 94. Tuɣa nkumaṣa, nebda-d avec des petits reportages, des essais, chaque fois nxeddem des essais mecṭaḥ, ara kulli, c'est des photos, teẓreḍ comment ça se passe, ad nesteqsi imusnawen, sina ur d-iguc nesteqsa ar daki, ad ɣ-ttamayen. Tuɣa mbeɛd deg uyuba xedmeɣ lfilm, déjà ujideɣ ara iman-iw pour faire un film parce que xuṣṣeɣ ayen din. Ma akken i bdiɣ kan ḥefḍeɣ, xaṭer lfilm kulci ad txedmeḍ long métrage, ad txedmeḍ akken film yesɛan ciṭṭaḥ la valeur, ilaq-ak ad tissineḍ le maximum, ad tḥefḍeḍ le maximum. C'est-à-dire mbeɛd acu xedmeɣ, ad participer à les festivals. C'est-à-dire faire l'idée pour participer à les festivals. C'est des commentaires, c'est des reportages n xedmeɣ, ma din din ad tafeɣ ṣḥab le cinéma, ma din bdiɣ ḥefḍeɣ, u ma din bdiɣ, amek i qqaren, découvrir le monde du cinéma, c'est-à-dire le grand cinéma. L'idée de film-agi, tusa-d qbel, bɣiɣ ad xedmeɣ un court métrage. Parce que ma ttruḥuɣ ɣer les festivals, ukan ttwaliɣ l'injustice, ttḥussun les réalisateurs ma nettcetki ugar-aneɣ, tuɣa sin i d-kmaṣa l'idée n teqsan, as déjà une idée bɣiɣ ad tt-xedmeɣ. Umbeɛd, tuɣa mi kan ad tt-ndévelopper l'idée-nni, ad tt-ndévelopper, ad tuɣal c'est un court métrage, nniɣ-as pourquoi pas nexdem c'est un long métrage, parce que je heggaɣ-d l'équipe, heggaɣ-d kullec. Yemmut umɣar-nni. Wala ma qqaren xaṭa. Tuɣa amek i yekfa c'est un long métrage, nexdem le titre. C'est-à-dire, il faut trouver un titre. Fkiɣ-t i yiwen, xaṭer j'ai mis le titre, ad k-d-yefk ṛṛuḥ n lfilm. C'est-à-dire, fkiɣ-t i des gens, c'est-à-dire, qqaren tiktabin, arkulli. As udi, excuse-moi, de résumer annect-agi deg yiwet la phrase, deg yiwen n wawal. Yuɣal amek i t-ɣran akk, d taqcict, txeddem akked-i, Lɛeggab Karima, tḥemmel, teqqar tikli, teqqar weddi, ayi, justice rendue, teqqar, wa, dinna l'injustice, win ara d-teṣṣar. Teqqar-as justice rendue. Yugad le titre s teqbaylit. Yuɣal steqsaɣ imusnawen d'université, c'est des profs universitaires, nniɣ-as weddi, muqel-it-id le titre s tmaziɣt. Yuɣal kan lfilm, ça d-yeffeɣ wawal n lfilm, parce que netta c'est sur internet, yeqqim kan justice rendue. Nekkni, ad nettuni lfilm, yekfa, wala i d-rran la réponse. Ça veut dire, armi yekfa akk wawal n lfilm, justice rendue, rran-iyi-d Imḥaddan n ttbut. Ça veut dire, nekk d-iqbel, nekk iqraw d-ixdem la recherche, ufiɣ-d le titre, Imḥaddan n ttbut, nekkini yeffeɣ le titre justice rendue. Dɣa j'ai gardé le titre-nni, xedmeɣ l'original, justice rendue, ma d-seqbel, ad d-iniɣ Imḥaddan n ttbut. Ṣafi, amek i bda nxeddem, ad préparer lfilm, mbeɛd llan des gens i d-mmugreɣ akka di le parcours. Si yeɛni si Mnewwar. Wa k-iqqar weddi ḥaǧa, l'action akka k-tt-ixedmen. Umbeɛd, ani mmugreɣ-d Uḥaǧ Ɛziz, si xedmen les effets spéciaux, ad d-yeḥqis, umbeɛd yella daɣen Ɛacur, Ɛacur, c'est un ingénieur du son. Umbeɛd, yella daɣen Mazari Ɣani. Mazari Ɣani, xedmeɣ-t directeur photo. La Lɛeggab Karima, tɛawen-aneɣ ayen din, ṣafi nettat daɣen teṭṭef ḥaǧa, l'écriture. Huma umbeɛd la daɣen tameṭṭut-iw. Yeɛni, tameṭṭut-iw, si Rgan Safi, si Linu, Rgan Safiya. Yeɛni d nettat, yeɛni deg wannect-nni, as-iniɣ, genre, tu me prépares ça, yiwa, d nettat i yeṭṭfen ad tdirigi la production. Ad d-yettawi les acteurs, par exemple, Munir, Ḥmed Lmunir, netta i yeṭṭfen daɣen annect-nni, daɣen, c'est-à-dire, chaque yiwen yefka-d amek i s-qqaren nekkni, ciṭṭaḥ n lemyeḥ i lfilm-nni, mačči yuɣal d lfilm ameqqran. Ça veut dire, amkan kan gan nella, parmi les imukan nexdem les repérages, amkan-agi. Ça veut dire, pour mettre en valeur la Kabylie, nessexdem kra imukan, zeɛma, par exemple, daki, d Tamda Userɣi, nessexdem adrar. Uma llan imukan nexdem deg Waḍiyen. Nturni di Alger, nufa-d daɣen imukan di Alger, Jardin d'Essai. Nexdem daɣen au bord de la mer, nexdem di Tegzirt, nexdem lǧiha n At Rgan. Uḥaǧ Ɛziz, netta i d-yeɛben dinat, lfis, l'écrivain-nni. Umbeɛd, yella l'écrivain, l'écrivain xaṭer ḥwaǧeɣ-t, c'est-à-dire, tettprépare pendant 3 mois, yaqta di Rebbi la barbe, yerkul, c'est-à-dire, mi k-qqimeɣ deg uxxam, ttmuqquleɣ kan ɣer baba, si Reggan Qader. C'est-à-dire, yeɛǧeb-iyi, nniɣ-as a weddi, nniɣ-as i meɛna yella yiwen ccɣel, nniɣ-as a weddi, xedmeɣ une punition, yeqqar d acu-s, nniɣ-as a weddi, waḥed 2 mois, 3 mois, ḥwaǧeɣ la barbe. Nniɣ-as acebbub ur t-tesṭiḍ ara, la barbe ur tt-tettekkseḍ ara. Acu yeqqar, pas de problème, c'est-à-dire, xedmeɣ-as les essais. C'est-à-dire, les essais, chaque soir, i d-ixeddem les petites démonstrations, c'est-à-dire, il réussit-tent-id. Uɣal taktabt-iw fin hḍer akkenni. Tzemreḍ ad teǧǧeḍ dagi. Err-iyi-d taktabt-iw, d ayagi i k-nniɣ. Yella daɣen Ɛeddad Crif, il a joué le rôle n winat, c'est-à-dire, ixeddem dans l'administration. Yella Hennus Muḥ. Tella daɣen teqcict-nni Reẓiq Raziqa, il a joué. Umbeɛd yella Tibani Muyud, yella Kader Ḥemzawi. Yakk mbeɛd bien maintenant, parce qu'il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup d'acteurs, il y a aṭas. Les moyens i nessexdem i lfilm, les moyens techniques i nessexdem, nessexdem du matériel, neɛreḍ ad nawi le matériel pro, c'est-à-dire professionnel. Illa i nessexdem le matériel, illa i nessexdem les moyens qui fabriquer le matériel. Prenons exemple, une petite grue, nessexdem daɣen la rail qui fabriquer, les palettes daɣen d nekkni. Umbeɛd, nti ḥaǧa yeɛnan le financement, les moyens pour financer le film. Llan i aɣ-d-ɛawnen, fkan-aɣ-d tikeṛwas, fkan-aɣ-d anga nxeddem les scènes irkelli. Bien ma nciti-d les noms, aṭas i yellan, mačči d yiwen, fkan-aɣ-d ixxamen-nsen irkelli. Ma d ḥaǧa n yedrimen, ça veut dire nekkini, ça veut dire weḥd-i qubiɣ akk annect-nni. Parce que kečč umneɣ s le projet-yaki. Mais qui financer, j'ai pas hésité pour financer. Ça veut dire, ur rǧiɣ ad yi-d-fken les aides, parce que umneɣ s le projet-yaki, la preuve, atta. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ayen i yeɛnan la distribution, amek i s-qqaren akkenni, le parcours d'un combattant. Ma ak-d-iniɣ, nessufri la distribution, nessufri, nexṣer iṣurdiyen iquranen. Kul ak-d-iniɣ nexṣer qrib nnefs n lfilm, pour faire, par exemple, la promotion du film. Llant les chaînes qui ont joué le jeu, llant les chaînes qui ont joué le jeu, ɛawnent-aneɣ, par exemple, KBC. Xedmen-aɣ-d pendant un mois la bande-annonce, par exemple, Lǧazairiya, xedmen-aɣ-d un mois la bande-annonce, mais llant les chaînes qui n'ont pas joué le jeu. Ils ont pas joué le jeu, netta le cinéma algérien d acu i ixuṣṣ. Lfilm-agi, par exemple, la chaîne nationale, la chaîne tmaziɣt nationale, nefka-yasent ar dinna, nettnégocier yid-sen, bac xaṭer imeslan film neɛteb aṭas fell-as, c'est-à-dire nebɣa ad nɣellet ayen i neɛteb fell-as, c'est-à-dire nous sommes en plein, akken ad nettnégocier yid-sen, mais la distribution sur le marché, je pense pas tt-xedmeɣ, axaṭer acimi, icebba les éditeurs, am akken ttinsultin l'artiste. C'est-à-dire nekki bac ad s-fkeɣ yiwen lfilm-iw, netta ad ixdem yes amek i s-ihwa, nekki ad smuqqiɣ lfilm-iw, ad iḥuss sur le marché, ur ttaqbiɣ ara tinna. C'est-à-dire mi d axedmeɣ l'édition-inu, pas de problème, ad d-sufɣeɣ sur le marché, ma ur tt-xdimeɣ ara, ad serrḥeɣ sur YouTube. Ayen i yeɛnan les projets, aql-aneɣ nesɛa un projet meqqer ayendin, xaṭer bɣiɣ ad xedmeɣ, xaṭer nekki pour moi le film, si le film, le film, ad tavansiḍ ar zdat, ad taweḍ ajdid. C'est un grand projet, aql-aneɣ nettprépari, ad nwali tura amek i s-nniɣ i imeddukal-iw. Nniɣ-as tura ma yella la télévision ad tekcem bien di le jeu. Daɣen, ma tekcem bien di le jeu, xas ad nɛeddi bien, xas ad nɛeddi i lweqt. Ad nexdem un grand projet. Nniɣ ma ulac, il faut ad tjemɛeḍ le fonds pour faire le film-agi, xaṭer ad yili meqqer ayendin. Le festival du film amazigh participer deg-s parce que c'est un grand festival. C'est un festival yewwi-d isem-is, xaṭer c'est la 14e édition. Xtaren-iyi pour l'Olivier d'Or. Je remercie tout le monde. Wi kan i yellan yid-i, wi kan i iḥeḍren yid-i, wi kan i yi-iɛawnen. Sans citer les noms, parce que Allah ibarek aṭas, aṭas. Amek i qqaren, ma tmuqim la fin du générique, meqqret la liste. Sans oublier, la Kabylie s'exprime. Anan ruḥen-d, uzin parmi les premiers, ruḥen-d s Iwaḍiyen, la région-inu, la région ɛzizen ayendin, ruḥen-d, xedmen-iyi-d une petite interview, ad sen-yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Ad sellmeɣ aṭas aṭas ɣef yiwen n ubugaṣ akken i sɛiɣ-d yumayen-agi, isem-is Daris.